Pathian tu tiang ni milau ngai thla ang u Genesis bung som ni panga chang khata tanga chang som thum pali ilau ngai thla ang tin Abraham chuan nupui dang aneya aming chu Keturi ani a tin ani chuan Zimran ate Jackson ate Medan ate Midian ate Isbak ate Suwa ate Ashin saka tin Joksana chuan fapa sepale dedana aneya tin dedana fapa te chu Asuri mate Letusi mate Leumi mate anni a tin Midiana fapa te chu Efa ate Eferate Hanok ate Abit ate Elda ate anni chung zong chu Keturi fa ate anni tin Abraham chuan anei zong chu Isaka ape a amei ho fapa te ero chu Abraham chuan lom mante ape a tinama aladam lai nge chuan afapa Isaka hne na ta chu khochak rama chuan akalbo tir taloma tin Abraham adam chung chu kumza le kumsom sari le kumnga ani a tin Abraham chuan atharau athla a luwa kel samtau vek putar tak tarkuna damin athi a achipui te hne na chuan hruain a omve ta a tin afapa Isaka le Ismael chuan hitmi Zohara fapa Efronalava Mamre zona Makpelapu ka chuan an phum ta a chu lo chu Abrahaman heta thla te laka aleyani chuta chuan Abraham chu an phuma anupui sarinen khan tin heti hi ani a Abraham thi hnuwa chuan pathianin afapa Isaka chu mal asoma tin Isaka chu ber la hai roi kianga chuan a oma tin heng hi Abraham fapa Ismaela sariboi nu Aiguptami Hagarin Abrahama arin saka thla te chu anni heng hi an hming theu le an thla te angzelin Ismaela fapa te hming chu ani Ismaela fa upaber chu Nebayot ani a anaw te chu Kedara le Atbila le Mipsama le Misma le Duma le Masa anni a Hadatate Temate Jeturate Nafisa le Kedemate anni boka chung chu Ismaela fapate anni a chung chu an khwa angzel le an ria buk angzelin an mingziak ani a an chi angzel chuan lalsom le pani anni a tin Ismaela dam chung kum chu hei hi ani kumza le kumsom thum le kumsari hi tin atharau athla athi a achipui te hne na chuan hruain a omve ta a tin afapa te chu Havila ram atangin Asuria ram panzongin Aigupta ram zon sur thlengin an oma an unau zong depa chuan an oma tin heng hi Abraham fapa Isaka thla te chu anni Abraham chuan fapa Isaka aneya Isakan padan aram rama Suryami Bethuela fanu Suryami Labana farnu Rebeki chu anupuya anei lai chuan kumsom limi ani a tin anupui chu achina wangin Isaka chuan lalpa hne na angin sak chiama tin lalpan adil na chu angai thlak saka ti chuan anupui Rebeki chu arai ta a tin anaw pai te chu ako chunga chuan an insuala tin ani chuan hetiang ani si chuan engwangin nge kadam reng le ati a ti chuan lalpa zo turin akalta a tin lalpa chuan hne na I chula chuan chini an oma ipum chunga tang nge chuan namni anin thenang nam pakhat chu nam pakhat ai chuan achak zo kanga tin upazok chuan anaw pangjok rong chu abolang ati a tin anaw shin a hun chuan ngai te achula chuan phir an lo oma tin ahmasazok chu asena sentur puan mul anga mul thupin alo chhuaka
ti chuan a minga chuan Esava an sa a chumi zo chuan anau chu alo chuak le a akutin Esava ke artui chu a chel renga ti chuan ani minga chuan Jacoba an sa a tin Rebekin an ma ni chu a hrin lai chuan Isaka chu kum som rukmi ani a tin nau pang te chu an lo thang liana tin Esava chu sapel thiam tak miram vachal ani a Jacob ero chu mini chu puan in lam te ommi ani tin Isaka chuan asakhisa a thina wangin Esava chu angai na a Rebeki ero chuan Jacob chu angai na zoka tin Jacob chuan englo a chum ko ya tin Esava chu ram lama tangin alo honga a chaw hle a tin Esavan Jacob ne na chuan khongai takin I englo sen chum koi nge kha mi ei tir te khai ka chaw e mai ati a chu wang chuan ani a ming chu Edoma anti ni tin Jacob chuan ifatir ni na mi leitir zet la le ati a tin Esava chuan ngai te kathilek lek ani si a fatir ni na mai hi katan enge so tang ati a tin Jacob chuan ka hne na chia cham zet ro le ati a tin a hne na chia a cham a ti chuan a fatir ni na chu Jacob hne na a hral tamaya tin Jacob chuan Esava chu changle dailwa chum koi a pe a ti chuan a ein a ina a thova a kalta a chutiang chuan Esava chuan a fatir ni na chu angai ne pani lalpan thu mal som ro se amen